ครับขออนุญาตกลับสวัสดีนะครับทุกท่านได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับครับขอบคุณคุณอ่าวรรณชนันท์มากนะครับครับครับก็วันนี้นะครับอ่าเห็นผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ100 กว่าท่านแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามานี่ก็คงมีความตั้งอกตั้งใจนะครับในการที่จะเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับวันนี้อ่านอกจากวิทยากรคนเก่งนะครับ2 ท่านนะครับท่านดรเรเชลฮูโก้นะครับจากฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็คุณครูอ่าธนกิจทิพย์ธนเดชานะครับครูจากจังหวัดปราจีนบุรีประเทศไทยนะครับผม2 ท่านนี้นะครับก็คงจะเป็นไฮไลท์ของวันนี้ที่จะได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับนอกจากนี้นะครับผู้ใหญ่จากครุสภานะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลพีทุมาพันธ์นะครับก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ของเราด้วยนะครับในเอ่อช่วงนี้นะครับผมคงกล่าวทักทายแต่ว่าจะมีประเด็นที่อยากชวนคิดเอาไว้สัก2-3 ประเด็นนะครับในเอ่อเรื่องเกี่ยวกับการสอนแบบอ่าคละชั้นนะครับหรือว่าการเราอาจจะใช้คำว่าเรียนรวมก็ดีนะครับหรือคละความสามารถนะครับอ่าก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเอ่อชื่อการเอ่อพูดคุยในวันนี้นะครับจากทั้ง2 วิทยากรนะครับเอ่อคำว่าต่างฝันต่างวัยเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีความหมายทั้งอ่าแนวกว้างแล้วก็แนวลึกเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าความกว้างของอ่าความฝันของเด็กๆนะครับที่คุณครูทุกท่านเนี่ยได้ดูแลอยู่เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเราคงไม่ปิดกั้นอ่าความคิดความฝันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความกว้างที่เราจะต้องเปิดนะครับให้กับเด็กๆทุกคนนะครับส่วนความลึกนะครับทุกท่านน่าจะเห็นน้องๆนักเรียนนะครับอยู่ในห้องเรียนเนี่ยด้วยความตั้งอกตั้งใจผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็อยากเรียนรู้นะครับอยากได้ความรู้กลับไปอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความลึกในเรื่องของวิชาการเรื่องทักษะแล้วก็สมรรถนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับผมเชื่อว่าความหมายของหัวข้อในวันนี้นะครับมีความลึกซึ้งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอนแบบคละชั้นอ่าแล้วก็มีคำว่าทางรอดของโรงเรียนชายขอบเนี่ยความจริงแล้วอ่าคุณูปการหรือว่าประโยชน์จากการสัมมนาครั้งนี้เนี่ยได้ทุกโรงเรียนทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ทุกขนาดของโรงเรียนเลยนะครับผมว่านี้เป็นคอนเซปต์ที่สำคัญนะครับประเด็นที่2นะครับการสอนแบบคลาสชันหรือคลาสความสามารถเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นของครูไทยในปัจจุบันและอนาคตนะครับเพราะอะไรเพราะว่าด้วยเหตุที่เราคงจะรู้สถานการณ์อัตราการเกิดเนี่ยลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดโรงเรียนก็จะเล็กลงนะครับสกิลของคุณครูก็อาจจะต้องมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของคุณครูที่ประเทศไทยไม่ใช่มีครูไม่พอนะครับแต่ว่าจะเป็นเพราะว่าความไม่สมดุลของตำแหน่งแห่งที่ของครูนะครับโรงเรียนที่อยู่เล็กโรงเรียนที่อยู่ไกลนะครับขนาดเล็กเนี่ยครูอาจจะไม่เพียงพอแต่โรงเรียนขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่หรือใหญ่พิเศษเนี่ยครูอาจจะล้นเสียด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มีความจำเป็นว่าเอ๊ะโรงเรียนขนาดเล็กหรือโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลของเราเนี่ยจำเป็นต้องมีการสอนอ่าสำหรับครู1 คนเนี่ยมากกว่า1 ชั้นเรียนนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าวันนี้มีน้องๆที่กำลังเรียนครูเข้ามาอยู่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องการผลิตและพัฒนาของครูไทยเนี่ยนะครับอาจจะสอนเรื่องนี้นะครับตอนที่เราเรียนอยู่4 ปีเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มากนักนะครับแต่ว่าก็มีแนวโน้มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ที่ได้มาจากการปฏิบัติจากวิทยากรทั้ง2 ท่านวันนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมว่านี่เราจะได้เรียนรู้จากการฟังสัมมนาในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นที่3ประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าวิทยากรทั้ง2 ท่านเนี่ยนะครับมีประสบการณ์สูงถึงแม้ว่าจะมีความต่างทางบริบทในพื้นที่บ้างแต่ผมคิดว่าความเชื่อความคิดบางอย่างของท่านเนี่ยจะคล้ายหรือว่าตรงกันนะครับที่สำคัญก็คือว่าหัวใจของท่านเนี่ยคือตัวเด็กนักเรียนนะครับถึงมีการคิดการออกแบบการดีไซน์ว่าเด็กที่มากกว่า1 ชั้นเรียนอยู่ในห้องเรียนเดียวกันเอามาเรียนในพื้นที่เดียวกันเนี่ยจะมีการบริหารจัดการอย่างไรแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เราดูแล้วเนี่ยหน้าตาละไม้คือเหมือนคนไทยมากที่สุดในโลกเนี่ยนะครับเขาก็มีบริบทขอ
ของการจัดการเรียนการสอนที่ต้องอิงไปถึงวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ในแต่ละท้องถิ่นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยดรเลเซลส์เนี่ยผมคิดว่าท่านน่าจะถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้ได้ดีมากๆเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อได้รับรางวัลระดับนานาชาติเนี่ยหลายรางวัลด้วยกันนะครับก็ที่สำคัญนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้ผมเชื่อว่าท่านจะได้ประโยชน์แน่ๆนะครับถ้าท่านอ่าถือนะครับหรือว่าเอาเด็กเป็นตัวตั้งอยู่ในหัวใจของคุณครูทุกคนนะครับวันนี้ก็จะได้นำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับอาจจะไม่ได้นำแบบวันนี้เอาไปใช้ตรงๆนะครับหรือบางอันเอาไปใช้แบบตรงไปตรงมาได้เลยตอบโจทย์นี่คือเรียกว่าแจ็คพอตนะฮะได้100 เต็ม 100นะครับแต่ว่าถ้าจะต้องเอาไปประยุกต์ใช้เนี่ยอันนี้ก็คือจะได้มีการนำไปคิดเอาไปแลกเปลี่ยนกับคุณครูกับผู้บริหารในโรงเรียนต่อได้นะครับสุดท้ายจริงๆผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับอ่าคณะทำงานนะครับที่ทำให้เกิดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่าผมอาจจะใช้คำว่ามินิฟอรัมนะครับที่เป็นออนไลน์แบบเนี้ยนะจะเกิดขึ้นเป็นระยะนะครับแล้วก็อ่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยเป็นแฟนคลับในการติดตามนะครับฟอรัมลักษณะแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนในมุมมองของผมว่าไม่มีผิดไม่มีจะบอกไม่มีถูกก็ไม่ได้ผมอยากจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยถูกหมดถึงแม้ว่าจะแสดงความเห็นแล้วมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงแต่มันคือบทเรียนที่จะนำไปสู่การพัฒนาร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับมีความสนุกนะครับกับการแลกเปลี่ยนในวันนี้นะครับแล้วก็ยินดีจะติดตามแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมลักษณะเช่นนี้ต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณดรอุดมมากนะคะที่ให้เกียรติมากล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลพีทุมมาพันธ์นะคะรองเลขาธิการครุสภากล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะขอเรียนเชิญค่ะครับเรียนท่านดรอุดมนะครับครับท่านวิทยากรครับท่านคุณครูนักการศึกษานักวิจัยทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารผู้สนใจนะครับแล้วก็โดยเฉพาะที่สำคัญมากๆเลยก็คือนิสิตนักศึกษานะครับที่เข้ามาร่วมในการจัดสัมมนาวิชาการออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับที่ได้ได้ให้เกียรตินะครับกับทางสำนักงานเลขาธิการคุสภาได้เข้ามาร่วมในการประชุมสัมมนาวิชาการออนไลน์ในครั้งนี้ด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นหัวข้อที่มีความน่าสนใจแล้วก็อยู่อยู่ในสถานการณ์ที่คิดว่าจะมีประโยชน์ไปอีกเป็นเวลานานเลยนะครับอย่างที่ท่านผออุดมได้เกริ่นไปแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องเอ่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้การสอนแบบคละชั้นคละความสามารถเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นงานที่จะต้องดำเนินการไปให้เกิดประสิทธิภาพนะครับตัวสำคัญเนี่ยผมค่อนข้างชอบชื่อนะต่างฝันต่างวัยเรียนรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็ช่วยกันเติมเต็มซึ่งกันและกันนะแล้วก็ช่วยกันเอ่อเรียนรู้กันเป็นทีมนะครับเป็นทีมเป็นชุมชนนะครับเป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยเพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะบรรลุความฝันของตนเองได้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ที่คิดว่าตัวหัวข้อนั้นดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่จะทำให้มันเกิดบรรลุเป้าหมายของหัวข้อได้จริงๆนั้นน่ะก็คือทุกท่านที่เข้ามาร่วมกันในวันนี้แหละนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทหน้าที่ในการร่วมกันขับเคลื่อนทั้งหมดเลยนะครับลำพังหน่วยงานทางการศึกษาเนี่ยหน่วยใดหน่วยหนึ่งเนี่ยก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับก็ต้องขอความกรุณาทุกท่านนะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมทำงานร่วมกันไปนะครับก็ต้องขอบพระคุณมากที่ได้เข้ามาร่วมในการประชุมสัมมนาวิชาการออนไลน์ในครั้งนี้นะครับผมคิดว่ามันสะท้อนนะมันสะท้อนว่าถ้าหากว่าเราอยากจะให้เกิดต่างฝันต่างวัยเรียนรู้ด้วยกันแล้วเนี่ยจำนวนและจำนวนและคุณลักษณะ
ของผู้ที่เข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญเป็นเบื้องต้นที่จะทำให้งานของการเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอสืบเนื่องต่อจากท่านผอ.อุดมนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานสัมมนาวิชาการออนไลน์ต่างฝันต่างวัยเรียนรู้ด้วยกันการสอนแบบคละชั้นและทางรอดของโรงเรียนชายขอบนะครับก็เบื้องต้นก็ขออำนวยอวยชัยนะให้การประชุมสัมมนาวิชาการออนไลน์ในครั้งเนี้ยบรรลุวัตถุประสงค์ได้ดีทุกประการครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลพีมากๆนะคะที่มากล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ค่ะแล้วก็ขออนุญาตส่งต่อเวทีนี้ให้กับผู้ดำเนินรายการของเราค่ะคุณอนันต์วิชิตตานันท์นะคะขอเรียนเชิญค่ะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทางดรอุดมนะครับแล้วก็ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลพีนะครับที่ได้กรุณากล่าวเปิดในที่ประชุมวันนี้นะครับก็คิดว่าเป็นจะเป็นการได้เล่าถึงเข้าไปในส่วนของการสัมมนาในวันนี้นะครับก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเบื้องต้นนะขอเรียนเชิญดรเลเซลฮูโก้นะครับซึ่งดรเลเซลนะครับก็เป็นครูนะครับมากกว่า15 ปีแล้วครับมีประสบการณ์สอนนะครับโดยที่ครูเลเซลนะครับได้เอ่อเริ่มต้นนะครับที่ในประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งในประเทศฟิลิปปินส์นะครับทางดรเลเซลก็ได้สวมหลายบทบาทนะครับได้เป็นในส่วนของครูด้วยนะครับเป็นผอ.โรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนักวิชาการด้วยนะครับที่ได้ร่วมกันพัฒนาหลักสูตรนะครับสำหรับการจัดห้องเรียนคลาสชั้นนะครับในประเทศฟิลิปปินส์นะครับซึ่งดรเลเซลนะครับก็เอ่อได้ทำงานกับเด็กหลายๆคนนะครับในห้องเรียนคลาสชั้นนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ได้มีนอกจากที่จะได้สอนนักศึกษานักเรียนแล้วนะครับก็ได้สอนกลุ่มผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับที่อาจจะยังขาดทักษะการอ่านนะครับซึ่งดรเลเซลนะครับก็ได้รับการยกย่องนะครับทั้งในประเทศฟิลิปปินส์ด้วยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะครับในส่วนของการทำงานนะครับกับนักศึกษานะครับเพื่อที่จะช่วยพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับดรเลเซลนะครับก็เป็นครูนะครับที่เซาท์ดาโคตาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ทางดรเลเซลก็เดินทางมาไกลนะครับที่จะมาอยู่กับเราในประชุมวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอเชิญดรเลเซลนะครับได้มีโอกาสได้นำเสนอนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับที่ได้ทำงานมานะครับในโรงเรียนที่ในฟิลิปปินส์นะครับในช่วงประสบการณ์สอนที่ผ่านมานะครับขอเรียนเชิญดรเลเซครับRachel so without further ado we would like to invite you to present your experiences and also your insights on what you have learned and also what you have delivered in your past experiences as a teacher in the Philippines in multi-grade education. So without further ado, please. Yeah, thank you so much for the introduction, Anand. And good morning in Thailand. So it's evening here in South Dakota, USA. So I'm ready to present my slide. Okay, so I'm going to present my experiences, motivations, and challenges in a multi-grade classroom. So my topic is about navigating the multi-grade landscape, motivations, challenges, and growth. So this entire presentation provides a glimpse into the world of multi-grade education, setting the stage for a discussion on the motivations, challenges, and growth inherent in navigating this unique educational landscape. So the image on the right are my students from the Philippines. It visually represents a multi-grade setup. So this presentation sought to answer the following questions. Okay, so what motivates you to teach in a multi-grade classroom? What are the most significant challenges you face in a multi-grade classroom? How do you manage or adapt multiple grade levels within a single classroom? And what kind of professional development, pre-service or in-service training have you received to prepare for multi-grade teaching? And what advice would you give to new teachers entering a multi-grade teaching environment?
and what additional support or resources would enhance the effectiveness of multi-grade education. So I would like to acknowledge the audience in the Zoom right now, the homegrown teacher scholarship students from Thailand, and then target schools, universities, government agencies, Ministry of Education's Teachers Council of Thailand, PMCA Teacher Network. So what it takes to be a multi-grade educator. So it mirrors my own experience. My motivation stemmed from a strong passion and dedication to the community. The daily challenges demanded significant adaptability and resourcefulness as I navigated diverse learning needs. And these very challenges fostered immense growth, pushing me towards innovation and integration in my teaching, ultimately enriching my professional journey. So first, motivation is the profound opportunity to impact learners in geographically challenged areas with limited access to education. So for me, teaching in a multi-grade classroom isn't just job. It isn't just a job. It's a response to a real need. I started my career in a far-flung area of Tanay Rizal in the Philippines. And right away, I saw the challenges these communities face, especially when it comes to education. Transportation was difficult and sometimes the enrollment numbers were low, which is why multi-grade classrooms were essential. Being there immersed in that community, I felt a deep sense of purpose. These weren't just students. They were children in an area where access to quality education could be limited. I realized that as their teacher, I had a profound opportunity, maybe even the most consistent opportunity for some to bring learning and knowledge into their lives. Next motivation for me is the intellectual stimulation of catering to diverse learning needs and creatively connecting curriculum across grade levels. It's just like having a special powers. So teaching in a multi-grade class feels like exercising different part of my brain every single day. It's not a one-size-fits-all situation. I have to constantly think on my feet to meet the diverse learning needs right there in front of me. It's like having this puzzle with so many different pieces, different ages, different understanding levels, different ways of learning. My job is to figure out how they all fit together. That's where the special powers feeling comes in. The next that motivates me is the profound reward of observing growth and development across diverse range of ages within a single classroom is deeply fulfilling, as it signifies the tangible impact I have made. So for me, one of the most profound and continuous sources of motivation in teaching a multi-grade classroom is the unique window it offers into the growth and development of my students across spectrum of ages, because I often have the privilege of guiding these young children with these young minds for multiple years. I'm not just seeing progress within a single grade level. I'm witnessing their journey over several formative years. I might have a little one join in my class, like perhaps learning. I'm witnessing the journey over several formative years. I might have a little one join my class, perhaps shy and just beginning to grasp the basics of reading. Then, year after, I see that same child blossom, gaining confidence, devouring books, and eventually becoming a helpful mentor to the younger students. The next is a deep-seated belief in the transformative power of education, particularly for those who hunger for knowledge. From the very beginning of my multi-grade journey in that far-flung area, I witnessed firsthand the incredible thirst for learning in my students. They came to school often walking long distances, eager to absorb whatever knowledge I could offer. In communities where opportunities might be limited,
They came to school often walking long distances, eager to absorb whatever knowledge I could offer. In communities where opportunities might be limited, education wasn't just about academics. It was about hope, about a potential future, about empowerment, seeing that hunger, that genuine desire to learn, solidified my deep-seated belief in the transformative power of education. So for me, teaching is a blessing because I can help so many souls who hunger for knowledge and wisdom. It is an amazing and rewarding feeling to see my students learn and improve. It is priceless knowing that I've made a positive difference in their lives. So for the challenges, navigating the complexities of multi-level learning, addressing diverse learning needs simultaneously, the constant need to differentiate instruction and manage varied paces of learning for students of different ages and abilities. So from day one, as a multi-grade teacher, the reality of diverse learning hits me immediately. I had a classroom filled with students spanning several grade levels, each with their own unique phase of understanding, prior knowledge, and learning style. It wasn't like teaching a single grade where everyone was roughly at the same starting point. This meant I couldn't just deliver one lesson and expect everyone to grasp in the same way or at the same speed. I quickly learned that differentiation wasn't just a teaching buzzword, it was a daily necessity. I had to constantly think about how to present information in multiple ways, offer varied activities that cater to different levels of understanding, and provide support or extension as needed. The next challenge is the time management and curriculum coverage. Effectively allocating time to cover the curriculum for multiple grade levels within a single class period. So managing time cover multiple curricula is daily challenge in my multi-grade classroom. I have strategically allocate our limited teaching hours to address the learning objectives for several grade levels simultaneously. This means I can't dedicate the same amount of time to each subject for every grade, every day. Efficient planning and flexible scheduling are absolutely vital to make the most of my teaching time. The next challenge is the resource scarcity. The context of a far-flung area often implies limited resources, which adds to the complexity of teaching multiple grades. So teaching in a far-flung area often means getting creative with what we have. Resource scarcity isn't always a direct challenge, but it's a constant undercurrent that shapes how I teach multiple grades. For example, instead of having a classroom library stocked with leveled readers for each grade, we might have a smaller shared collection. This means I have to be resourceful in selecting texts that can be used in varied ways for different reading levels, like focusing on shared themes but with different comprehension activities. The next challenge is the initial lack of familiarity or training. As a novice educator, the initial daunting challenges of teaching in a diverse classroom before actively seeking solutions. So stepping into that classroom with grades 4, 5, and 6 felt like being thrown into a deep end of very complex pool. As a new teacher, my training had mostly focused on single grade instruction. So suddenly I was facing a room where a 10-year-old was grappling with algebraic equations, a 9-year-old was learning about fractions, and an 8-year-old was just solidifying their multiplication facts all at the same time. I remember one of my first math lessons, I had planned an activity on decimals for grade 5, feeling reasonably confident. But then I look around and saw my grade 4 students staring blankly, clearly missing the foundational understanding. Meanwhile, my grade 6 students who had already encountered decimals were restless, needing a more challenging extension. I felt completely torn, unsure how to effectively address such a wide range of prior knowledge simultaneously.
So this time I will be talking about the adaptation. So how did I adapt classroom and managing the multi-grade classroom? So the first one is leveraging thematic and integrated instruction. So my approach often revolves around identifying themes or concepts that can be explored across different grade levels with varying degrees of complexity and depth. For example, when we study community, younger grades might focus on identifying community helpers, while the older grades analyze community structures and their impact. This allows for some shared learning experiences and discussions. So the next one is differentiated instruction is the key. So this is very good in multi-grade setup. Very good approach in multi-grade setup. So recognizing that each student learns at their own pace and has unique needs, heavily rely on differentiated instruction. So this means tailoring my teaching methods, learning activities, and assessment strategies to match the diverse abilities within the classroom. This could involve providing different levels of reading materials, offering varied tasks based on readiness, or allowing students to demonstrate their understanding through different modalities. Next is the strategic use of flexible grouping. So I frequently employ flexible grouping strategies. Students might be grouped by grade level for direct instruction in core subjects, but also mix age groups for collaborative projects. Peer tutoring or exploring broader themes also. So this encourages peer learning with older students, often acting as mentors and reinforcing their own understanding by explaining concepts to younger learners. The next strategy is the development of self-directed learning materials. So my experience in designing teaching learning materials, including the self-learning kit in science, has equipped me to create resources that allow students to work more independently. So these materials often include varied activities and levels of challenge, enabling students to engage meaningfully even when I am directly working with another grade level. The next one is effective classroom management. So a well-structured classroom with clear routines and expectations is crucial. This allows students to work independently or collaboratively with minimal disruption while I circulate and provide targeted support to different groups. So visual aids, clear instructions, and designated learning areas are essential components of my classroom management strategy. The next one is the technology integration, despite the limitations. So even with reliance on solar panels, I strive to integrate technology where possible. This can provide opportunities for individualized learning, access to diverse resources, and engaging activities that cater to different learning levels simultaneously. And the last one is the continuous assessment and adaptation. So regularly assessing student understanding is important. This informs my instructional decisions and allows me to adapt my strategies to ensure all students are making progress. Formative assessments help me identify areas where students need more support or enrichment, and I adjust my teaching accordingly. Next is the investing in specialized skills. The first one is self-directed learning. So my proactive approach of reading a lot of books and consulting with experienced teachers to understand multi-grade teaching methodologies, because there weren't always specific trainings for my combined classes, I had to take charge of my own learning. Oops, sorry. Sorry about that. Okay, the next one is the continuous learning through experience.
So my ongoing learning and refinement of teaching styles through years of immersion in the multi-grade environment. Oops, sorry. Always jumping. Sorry about that. And the last one is the involvement in National Write-Shop for multi-grade instruction. So luckily, I became part of National Write-Shop and national training for multi-grade program in education. So my involvement in training 43 multi-grade and iPad teachers in Rizal and all multi-grade teachers in our region and to the entire Philippines as well demonstrate my expertise and continued engagement with professional development in this area. So next is striving in multi-grade journey. So this is my advice for new educators. So first is embrace the challenge with a growth mindset. So recognize that it's a unique and demanding environment, but also incredibly rewarding. Be open to learning and adapting. Next is seek knowledge and mentorship. So follow my example. Read extensively, research effective multigrade strategies, and connect with experienced multigrade teachers for guidance and support. The next one is the master differentiation and flexible grouping. So you have to master differentiated instruction and flexible groupings and learn to effectively cater to diverse learning needs through differentiated instruction and flexible grouping strategies that allow students to learn at their own pace and collaborate across grade levels. And the last one is, of course, build strong relationships. Okay, so invest in understanding each student's individual needs, strengths, and learning styles. Foster a supportive classroom community. Be resourceful and creative. Embrace the need to adapt and create your own materials when necessary. Look for opportunities to integrate learning across subjects and grade levels. And be patient and reflective. It takes time to become comfortable and effective in a multi-grade setting. Regularly reflect on your practices and be willing to adjust your approaches based on student needs and outcomes. So empowering multi-grade educators and learners. So first is jumping. Okay, specialized pre-service and in-service training. Expand access to comprehensive training programs specifically designed for multi-grade teaching methodologies, curriculum integration, and differentiated instruction. The next one is dedicated multi-grade curriculum resources. So develop tailored curriculum materials, learning kits, and technology-based resources that are specifically designed for multi-grade classrooms and facilitate simultaneous teaching of different levels. The next one is increase teacher collaboration and networking. So opportunities for multi-grade teachers to connect, share best practices, and learn from each other through professional learning communities or online platforms. The next one is the adequate logistical and material support. So ensuring that multi-grade schools in geographically challenged areas have sufficient learning materials, technology access, even if solar powered, because in our place, there's no electricity. We're just using solar power and basic infrastructures. So recognition and professional advancement pathways. So creating a clear pathways for professional growth and recognition for multi-grade teachers to acknowledge their specialized skills and dedication. And the last one is the community and stakeholder engagement. So strengthening partnerships with the local community and other stakeholders to garner support for the unique needs of multi-grade education. Because sometimes is the community itself is our support system when it comes to multi-grade setting, especially those who are positioned in a far-flung area and isolated area of the country. So
we will now proceed to the MG curriculum design. So this explains two different ways of school, different ways a school could structure its multi-grade classes and allocate teaching personnel when serving students from kindergarten to grade 6. So we have two options. In our country, we have two options. So option 1, these multi-grade classes that offers 4 classes. And then the option 2, offering 3 classes. So as you can see, there is a DepEd order in our country that for multi-grade, kindergarten should be separated, cannot be mixed with multi-grade, because they said that it is a very crucial part of learning development, that kindergarten is more on socialization skills. So they opted to separate the kindergarten, and then the mixture of grade 1 and grade 2 for one teacher, grade 3 and grade 4 for one teacher, and 5 and 6 for one teacher. So total of 4 personnel. Okay, so the option 2 is offering 3 classes, but as you can see, kindergarten is always one teacher. So kindergarten cannot be mixed with multi-grade structure. So grades 1, 2, and 3, one teacher. Grades 4, 5, and 6, one teacher, total of 3 personnel. And then the MG classroom instruction. So strategies for effective implementation of differentiated instruction. We differentiate according to content, process, product. So this outlines key strategies for effective teaching in a multigrade setting. It highlights the importance of differentiated instruction, which involves tailoring teaching based on student needs in 3 areas. So content, what is taught, process, how it is taught, and product, how students demonstrate learning. It also emphasizes the use of flexible groups, moving beyond static groupings to utilize various configurations, like whole class instruction, grade level groups for targeted learning, ability groups for focus support, and mixed ability groups to encourage peer learning and collaboration. So, the teacher's role in managing groups may be classified into 3. First one is the teacher interactive or the direct teaching. So the teacher is directly teaching or assessing a group, and the teacher-learner interaction is intensive. Teacher supervised, this is guided or checked. So the learners work together in their group with some guidance and monitoring by the teacher. And then the teacher independent, peer group support. So the group works on a revision activity requiring little assistance. The teacher monitors this group from a distance. So this is the conceptual model of how the teacher's role in managing groups may be classified into 3 broad activities of how the flow of instruction is being done in a multigrade setup. Okay, so that explains that slide. And then MG's teaching schemes. There are 5 schemes in handling multigrade classes. These are the following. So scheme A. So we have scheme A, scheme B, scheme C, D, and E. So first is scheme A. Objectives of all groups are common in terms of behavior and content. So this is a sample lesson plan. Grades 4, 5, and 6. So 3 grade level combined. So, this is in Filipino. So, naipamamalas ang paggalang sa ideya, damdamin at kultura ng may akda ng tekstong napakinggan o nabasa. As you can see, there is only one learning competency, but you are teaching all the 3 grade level, grade 4, grade 5, and grade 6. So, the objectives is common to all in terms of behavior and content. It emphasizes a unified approach to certain learning goals across the different grade levels within the multi-grade classroom. The next scheme is scheme B. So scheme B allows for some differentiated learning objectives within the multi-grade classroom, where closely related grades might focus on a similar skill, while another grade works on a distinct but potentially related concept. So these are 2 adjacent grades level have the same instructional objective, while the other grade has a different objective. So which do you think is different from these 3? So grades 4 is identify and use
words that show degrees of comparison of adjectives in sentences. For grade 5, use a particular kind of sentence for a specific purpose and audience asking permission, making requests. And then for grade 6, use a particular kind of sentence for a specific purpose and audience making requests. So obviously, grade 5 and grade 6 has the same objective, while grade 4, you are developing a new lesson here. Okay? So for Scheme C allows students across different grade levels to work on the same fundamental mathematical skills, problem solving in probability, but with content that is appropriate for their respective grade levels and builds in complexity. So Scheme C, when 3 levels or groups have the same behavior but have different content or differ in difficulty. So for example, grade 4, solve routine and non-routine problems involving a simple experiment. For grade 5, solve routine and non-routine problems involving experimental probability. And then grade 6, solve routine and non-routine problems involving experimental and theoretical probability. So as you notice, this domain or these learning competencies have the same behavior, but the level of difficulty is increasing. So for grades 4, simpler to complex. Okay? So the code is, the red one on the parentheses are just the learning competency code in the Philippines that we are using, taken from the budget of work from the multi-grade curriculum learning package. Okay? So the next one is the Scheme D. So now you have to pick which one is easier to deliver instructions. Scheme A, B, C, or D. Okay, for Scheme D, there are 3 developmental lessons because the instructional objective of the 3 groups have no commonality. So meaning to say, these 3 grade levels have different learning competencies. Okay, so for grade 4, describe the role of the sun in the water cycle. For grade 5, identify star patterns that can be seen at particular times of the year. And for grade 6, construct a model of the solar system showing the relative sizes of the planets and their relative distances from the sun. Okay, so as you can see, each grade level has a completely different science objective within the same week. So this scheme acknowledges that sometimes the curriculum requires addressing entirely separate concepts for each grade, even within a single classroom. So in such cases, the teacher would need to plan and facilitate 3 distinct lessons. Okay, so in science, 3 distinct lessons to meet these diverse learning objectives. And then the last one is the Scheme E. Scheme E is objective or skill in the first grade is a prerequisite. So take note of the term, prerequisite to the next grade level, and the skill in the second grade is a prerequisite to the skill in the third grade. Okay, so it is in spiral progression. So as you can see, it is in spiral progression. So if it is a prerequisite, we cannot skip it, right? So that's why Scheme E illustrates how a foundational skill, visualizing and representing numbers, is developed progressively across the grades. So the learning in grade 1 is essential for grade 2, and the learning in grade 2 is crucial for grade 3. So this requires the multi-grade teacher to understand this progression and ensure that students have a solid grasp of the prerequisite skills before moving to the next level. So, during our write shop, I am one of the writers. So, this is our product. So, this is our learning package for multi-grade instruction. So, now let's proceed to the DepEd orders and policy advocacy. So for DepEd orders and policy advocacy, so policy advocacy for multi-grade programs in Philippine education is vital for ensuring equitable and quality education reaches all learners, especially those in geographically isolated and underserved communities. So first, I will just gonna
scheme through the DepEd orders and policy advocacy is the first one is understanding the current landscape of multi-grade education in the Philippines, and then identify key policies, issues, and gaps. So the birth of multi-grade in the Philippines is 1993. It was formalized in 1993 to address educational disparities in remote areas with low enrollment. So the first DepEd order that time is the DepEd order number 96 series of 1997, DepEd order 81 series of 2009, and then DepEd order number 36 series of 2021. So these are three important DepEd orders for multi-grade instruction. So DepEd order 96, 1997, this foundational order provides the policies and guidelines in the organization and operation of multi-grade classes. So it defines a multi-grade class as one with two or more grade levels under one teacher in a complete or incomplete elementary schools. So it outlines the rationale for multi-grade classes, access to education in a far-flung areas, completing incomplete schools. Okay, so the DepEd order number 81, series of 2009. So this order likely builds upon the earlier guidelines, further strengthening the implementation of the multi-grade program in Philippine education. It emphasizes providing support and training for multi-grade teachers to ensure quality education delivery. So DepEd order number 81 is more on training and support. So for DepEd order number 36, 2021, so this is the guidelines on the release, utilization, monitoring, and reporting of program support funds for multi-grade school for calendar year, for each calendar year. So it specifies how financial support allocated under the General Appropriation Act. So there is a new DepEd order for matatag curriculum. So when I leave the Philippines, there is a DepEd order number 12, series of 2024. While this order primarily discusses amendments to the implementation of the matatag curriculum, it also includes the multi-grade program in Philippine education under programs supporting the curriculum's implementation. So it also aims to support multi-grade education somehow. Okay. So DepEd orders and policy advocacy. So these are the birth of this policy implementation. First is about teacher training and the professional development, curriculum and instructional materials development, resource allocation and funding, supervision and technical assistance, monitoring and evaluation systems, community engagement and stakeholder support, integration of technology, and recognition of incentives for multi-grade teachers. So these all policies are stipulated from the three DepEd orders that I mentioned a while ago. So this is the birth of these policies to support multi-grade curriculum or multi-grade program. So now I'm going to share a video of my best practices when I was a teacher in the Philippines. So this is my school, and some of the things that be shown in the video are most of the best practices that we do as a multi-grade school in the Philippines. So may I ask the assistance of the EEF to play my video, Anan? Okay, thank you. Yes.
ค่ะ